Jadi aja tak kada boleh manimam meraja na di tanapang kasampajang tidak. Nasabak mas sampajang neman ni na di tanapang jokan. Ipalalang na di telepati mas sampajang. Sebelum Mi'raj Nabi pun sudah sholat. Kemudian sinin na Nabi itu ang kamana sampajang na. Nabi Zakaria mas sampajang o kilala na mihrab po. Bahwa qaimun yusalli fil mihrab. Itatungi mas sampajang Nabi Zakaria di lang na mihrab na. Maryam mas sampajang, Nabi Isa mas sampajang. Saya diutus oleh Allah untuk matumali lorindo ku maparentang sampajang si bawa sakka. Jadi Nabi Isa mas sampajang, Nabi Ibrahim mas sampajang. Jadi dia itu gaga Nabi dia na sampajang. Ang kamana sampajang na. Na iya Nabi takang imonri. Berarti itu sampajangnya ang kami meni semenjak ang kanayasan Nabi. Jadi aja takkan dan Nabi taman apa kesampajang deh. May tanah. Nabi Adamu pa masampajang. Nah, yan na tumatu ng kapambahasa makada. Iya ro sampajang subut, sampajang na Nabi Adam. Sampajang lore, sampajang na Nabi Ibrahim. Sampajang Nasarae, sampajang na Nabi Yunus. Sampajang Mangarige, sampajang na Nabi Isa. Sampajang Ise, sampajang na Nabi Musa. Nah, yan na ro ng kapambahasa dalam kita mabadi azasi. Dalam kita upanrite makada yan na